Мария Сергеевна, изеннер. Изеннер. Понады сырыр мыски город саршур келдіңер, немі ирткен анды хайдық фестиваль анды болды? Анды ирткен түртін жетчон арзындағы марық. Номинация анды болған ирткен музыкальный исполнительств коренных народов. Мында қырында шыртып шықын чон арзыны. Хакасиядан андар ненже кізі шүрді, базы хакасиядан басқа кем андар ұлысқын? Анда біз апырғы біз ойынып шығын, чақсын ойынып шығын балыларды Хомоспың Баргака Бориса, Троякова Саника, Шалгенов Юриді. Аны базы ансамбль біздің чылты сүрін, анды 10 бал ойынып чы. И базы еще барған біздің музыкальный колледжда ұғырыншықын балылардың оркестр, хакас кектіп чы, тадыр инструменттерінің. Анды түргін 19 кезі. Бақады біздің түргіндер үші ұғырыншылар, ойнап шығын Мазай Лариса Юрьевна, вокал ұғырып шығын Мария Васильевна Янғылова, Чебадаева. Бұл фестиваль марығды ненже номинация болған қайды сырыр пустараны көсіткізер? Анды номинация көп болған. Аны ертірген Кемеровский институт, Государственный институт культуры адылшы. Олар ертірген анды пырай ойнап шығын инструменттердің. Разные городы ешкілені оланызы. Сарынып чықын чүнемі номинация көп-көп номинация болған. Біз арылысқа сөтпау сөпістің номинацияны көріп алып, сөтің номинацияны арылысқа біз. Чөн болған анды біздің басқы Алтайстыр, Туйвенистыр келген профессионалы орның ансамблары Саяны. Анды возрастную категория деп шелер. Анды көп болған возрастную категория. Кепалылардың, ұлығылардың, шебербес частың, анарқысын даже ограничен жоқ. Сырыр бұл марығдың шеңістік әлін ғызар, прай пастағы орынырды қолға кергізер, қайдық сайықтар берілген сырырге? Ну, піскен батық өрінгіп, міндегі алынды болған, баршын барғын абаканды балылар, бұл оркестр, ансамблер, четкіндер, первый мест ақыт бәтілші жауланың ары. Ан документтері жеткілік олардың соны ұзырлыр дипломлар, динаталар. Чинтереті күрчапс, анды үндік базылық. Біске бергенір мүндік благодарстыны письмі олар деп жәтілші. Алғыс письмі олар бұд. Оркестрге бергенір, ансамбліға бергенір, позыпс, базылықымда бірай кем еткен аны бергенір. Пұшылды бұл пастағы мандығы олығы шейдігі бі? Бұл бол ерткен саған бұл декабрді, 89 числода. Аның алында бұл ноябрі, бір числодың, 4 число, жетір ерткен мүнді конкурс болған бұрят еді. Адылшы аңызы Многоликая Россия болған. Оларда чараны раны бір чүз чазынға народны творчество. Ирчкенерн. А на мага по положению Аклибергенер Центр народного творчества имя Кадышеваны. А на кюрбалу списанара этох пархапс. Анда парган стен ансамблер. Анда ансамблер оркестр ли болгнар. И оркестр колишный алхапс. А анда парган четкен да без и ансамбль, и оркестр, алған ішкенше месесін. Аны тоже матухиорингіпс. Анды көп чон болғанды, парай бүрятіні болғанар, орыс инструменттер, айшалар фолькурны номинация болған анды. Анды тоқыматақ шақсы бар келгіпс. 2015 жылыны алзыш немахайдығы ол болды сілерге. Шейдіклер номинет осыл, шахайды бастылған ол. Ну, пучыл піске шақсы болды. Біздің ерше ұғырыншықын балылардың школылар арызында республиканскілі адылшы конкурс ансамбли и оркестров. Үл ерткен біздің апрельді республиканскі. Анды біздің едуқ балылар баршын ансамбли ұлық чылтыс ұлық первый месесін позының ал болған. Дуэттір сәке болшанды, қанчы кезі балы ойынып ша. Дуэттір балы жақтыр менің дұқ бұ. Адарымды Баргака Бориса, Трояков Саник, олар келіңі дұқ первый мест албалғанлар олы республиканскі конкурсты. Ансамбль біздің республиканскі националь детскі школы искусстың дұқ мест албалғанлар бірай. Аңғар ашым жақсы балылар дұғындылыр. Бірай чыл... Өрістік жақсы ерттарды. Бал жақтар жақсы өсі жалар, жақсы өніп жаларым. Мария Сергеевна, сұрырның оға маңы шоқ тоғыз, сұрыр ненже-ненже шерді тоғыз жезір. Шоқты перенгер қайды маңын жезір? Мен
Если мин пронет тонгам, мин тонгар начать этим школде, музыкальная школа была на Сибирске, да, пис номерлых. А нынг сонг тосхам да анте псанду тонгам и угрингам. А кильп нынг тосхам да псну музыкальная колледж тонгам, анте чибирку пис челкаш тохмарам. А нынг по псну арчерлер да мин школа за парсом пасхо тонгарга. А манте школа тохмарчам, а мунда за сураннер киль тонгал тестовал, да пангарл тестованал рот тохчурчам. Колледжте музыкальный. Манан пасха пстан чувствовал, хакас что нам пос оркестр срер анде нема дирижер был шезерия. Ну ола пстраны пстрал начал был пардем. Сейчас сах за кркельген а не идерге пстан минун угоркин хас нема кибежек Люми Владимировна. Ола на Чибалган угрыкен палларды парай ол институт оғынған. Мен там школы ғырынша, мен палар маның парпану соның анды ғырыншелер. Аны тоз ған палларды чибал олар бұн бүті репетерис болғанар. А чил барған ам ол немі тұрды палы бұн отыршы. Аның сонда сұр алған мен агер ал болыңар, а то по немі қайды болар. Саған мал пал болғым аны ом по хекенші чилы олар бұн тоқын марим. Но по оркестру Тюстельберген Хадис Анапшезер Олпстан Шонан Шидебе Пюкан Тулдерлбердеба, але и чем тох сам дэкэпэ? Оча, ол амны только, айдэдар, амны только полчары. Тох сам дэ кёп, сахтар кёп анда, амда ол чахсы бүргілікта. Чонда чахсы чөрбінші, мен ашима амсағым анда көпшедер паллар өгірінчікен чөрчалар колледждаға. Олардың пара немі расписанен, ол өгірінді чөрчалар. А парай тоз балқан чон писанды субботты чиларға чап чоқтыс балқапыз. Аны прайлар келіп ол банчаларда, чо алырдың районырдың прайлары келер керек. Анды тоже бол банчықын боларылар. Город, а что ж, что он бредит, или парчалар субботларда. Ангара, айдарка, что он, ты пстым позы пстым оркестр был парган, а мы да их ты сам чемин. Палар, ну, гурнчик на оркестре пар. А вот это, анда, ведь хэвэ, айчалар, ой, нан, ахчи тюльбинчи березнге, продасын хася, удар по стару поздну кюнен кильп ойнара керектер. Ангара, а парча то, что он гарм, подранды, ой, нан, чурбадырга. Аны адыр қайды жүректерге ашылып патриотизм болыр керек, чтобы аны келпеді ойны бодырға. Сырар бұл 941 шыл персалдыңар. Қайды өрініністер болған, қайды қомзыныністер бар бүйін? Мен тың қомзыныс сақынчын болбысты. Өрініністер балылар бұл тоқын шығында. Ну, тоқысты мен тоқын мұшын, тоқын мұшын, чүн шүршел ұрықтырға. Пістің мен сақынчым түркі, вот, қайды мұшт қомзыныс болыр еді. Пісті дұрчуынның ся, көп емес балылар өгірінірі паршам, өрекі музыкальный колледжді деп жамды, совсем хомый парша ергізлер чоны. Көрсім тады қыстырылы, епчелерілі прайшерді тоқын паршалар. Венестер көрсеп, көрде қайды өрдің прай қайлары сеп, манды көптір. Аны келген үрі көп-көп-көп ерілер. Прям ансаны сықпыс че прай ерілер. Прайлы қайбың саны парчалар, өйіні парчалар. Апыстың санысты кезі бар. Дұрық жоқтыр қырғайды өйініп шала сарылым шалар қайбың. Алғыс болзын пүйін пісер келпірғынаңар үшін пісірерні наашылынан алғыстып шапс келшеткін жыл сірерге пұшылдыңы да артық болзын көп өрініс ағылзын ол сірерге. Аным жоқтар. Алғыс болзын. Мен прайларын ады бөтін ба, мағатарымызын паларым көп, амда өрішкін паларын айды шақсы балжағастар. Өрін түрчәрі мені. Аным жоқтар.